Pedro, Luce, Ana. Luce, Ana, Pedro. Ang pandiurag na driver kan Bicolandia. Bicolano Viajero Vlogs. Bicolano Viajero Vlogs. Hanip na yan. Naisip-isip ko sana si pipaapod palan ako ni Ipa sa mga tugang ko. Narain na dawan. Lucy! Ana! Pedro, mag-uruli na da ka mo. Hindi ana bata. Mas man kaya si Paderis man magpangaran kay mga maski pati mo, magpaparulukan ako pag nag-aapod kang pangaran nindang Lucy! Ana! Pedro! Maguruli na da ka mo. Hindi anaan. Masagwaon talaga pagdangugon. Maski nga ni ako na gigiulukang pangaranaan. Kasi daw balik ta dun ta. Ana! Lucy! Pedro! Iyong manggiraray. Dahil yung manggiraray kitang maray na ano daw balik ta dun ko? Anutong ko daw ang Pedro. Pedro! Lucy! Ana! Iyong manggiraray. Nina niya talaga. Kaya pala sige pang urulok sa kuya pag nag-aapod aw kaan. Si Papa man kaya takas-taka pangarana ang arog ka na pangaran. Kaya, isus. Kung sisay man dyan may pangaran na arog pa ka na pangaran gari, makaanuhon pagparaapod-apod. Matarain naman doon mga tugang kong inio. Ay na daw ang Lucy! Ana! Pedro! Hindi yan talaga. Maski sa'yo na kung nag-aapod, kang urulo kang mga nakakadangog. Isus kaya kung may mga pangaran na arog ka, dahil nananggad pagpangaran sa iba. Haray na daw, sa'yo daw naman nagduruman. Bata sige sa kuyang urulo, pag ako na sana ang nagpaparaapod ka mga pangaran ng linti anaan. Ano na sana ini? Kaya, Ana! Pedro! Lucy! Yung manggiraray, masagwaon talaga. Hindi diba? Taraluyon mag-uruli man inio. Sain-sain man nagpaparaduruman. Mahurugas, isus. Ano na sana kita? Pagday pa yung nag-uruli, magkabaradulan na naman ini ni Papa. Muraga na naman kang lintianaan, maringani, tanapalain sa pangaran ko. Isus! Bata, pagkairiba ko man si Ana, buda si Lucy, lintian, masagwaon talaga, mariman talagang si Pedro Permang kairibanan ninda pag nagrarabas. Taarog ba kaan, pag-iapod, lintian na sagwa, mauli ka na sana. Ano na sana tayo? Lucy! Ana! Lintian na ko na dugtungan tagarin masagwaon.